Maluk telespetadores, GMN TV no Rádiu Nasionál FM Kristu Hadomi. Ita remata daudauk fulan Rozáriu Na'in Feto nian, fulan Maiu, ita hahú tama ba fulan Juñu, fulan Jesus nia Futar Fuan Santu ou Sagrado Coração de Jesus. Maluk sira, wainhira ita sei iha fulan Maiu, fulan Rozáriu Na'in Feto nian, ita sei hanoin, iha tempu ne'ebá, ha'u fó hanoin uitoan kona-ba molok tinan rua Na'in Feto mosu ba Pastoriños na'in-tolu, Santa Lúcia, São Francisco, Santa Jacinta, iha 1915, 1916. Anju ida ne'ebé mosu ba ki'ikoan na'in-tolu aprezenta an nu'udar Anjo da Paz. I iha momentu ne'ebá, anju dehan nanis ba ki'ikoan na'in-tolu katak, imi tenke reza, halo adorasaun maka'as ba Jesus nia Futar Fuan Santu. Tanba Jesus nia Futar Fuan Santu mak fuan ida ne'ebé hakarak salva klamar sira husi purgatóriu. Maluk sira, atu tama ba fulan Juñu, fulan Sagrado Coração de Jesus ninian, ha'u konvida ita hotu atu koko toka reflete uitoan buat ruma kona-ba Jesus nia Futar Fuan Santu. Entaun tema ne'ebé ha'u hakarak atu ita reflete hamutuk maka Jesus nia Futar Fuan Santu mak kbiit ba ita-nia klamar, no kbiit ba ita-nia fuan. Maluk sira, buat rua ne'ebé ha'u konsidera importante tebetebes. Ita ema iha isin maibé iha klamar. Ita-nia isin, ita hatene katak ita buka dalan oioin atu hetan kbiit. Kuandu ita hamlaha, ita buka kbiit isin ninian hosi hahán. Kuandu uma la iha, ita buka atu iha uma. Hena la iha, ita buka atu iha hena. I buat sira seluk barbarak, barbarak liután. Maibé maluk sira, ita-nia klamar ninia kbiit mai hosi ne'ebé? Ita-nia klamar nia kbiit mai hosi Na'i Maromak, mai hosi futar fuan ida ne'ebé hadomi ita-nia moris. Maluk sira, keta haluha. Isin ho klamar, iha ida ne'ebé buat maten, iha ida ne'ebé buat moris. Isin ne'e buat maten. Buat maten ne'ebé Na'i Maromak halo husi rai. Tanba ne'e maluk sira, kuandu ita mate, ita-nia isin hakoi fila ba rai. I liu tinan ida hanesan ne'e ita ke'e fila fali. Hetan de'it dala ruma ruin mak seidauk dolok. Maibé isin ne'e rai tiha ona. Ita la hetan tan katak isin ne'e hanesan hela agora. Isin ne'e naan, ita la hetan ida. Ne'ebé isin ne'e buat maten, isin ne'e rai. Maibé ida ne'ebé fó moris mai ita, halo ita bele iha movimentu, halo ita bele book an, halo ita bele halo servisu, ita bele ko'alia, ita bele kanta, bele halo buat hotu-hotu. Ida-ne'e klamar mak iha kbiit. Maibé maluk sira, mai ita hanoin fila fali ba. Oinsá mak ita bele iha kbiit klamar ninian? Iha ekilíbriu ho kbiit isin ninian. Tanba dala barak ita dehan katak, kuantu mais ita hakat ba nasaun ne'ebé dezenvolve an daudauk, ita preokupadu demais, ita okupadu demais. Ita-nia tempu okupa ho buat barbarak ne'ebé ita fahe kuaze la to'o. Maluk sira, ita hanoin fila fali ba. Estudante oan sira hadeer dadeer-saan mai. Tenke hariis, tenke matabixu, hafoin foti kadernu ba eskola. Ba eskola dala ruma to'o lokraik. Fila mai kansadu, fila mai kole, i sira troka hotu tenke han. Han hotu dala ruma iha traballu. Eskola sira ne'ebé famoza uitoan, eskolas katólika sira, eskola sira ne'ebé mak iha dixiplina rigoroza uitoan, ezije buat barbarak, barbarak. Han hotu dala ruma la deskansa, tenke halo traballu sira. Toba kalan boot. Dadeer-saan nakukun tenke bá ona eskola. Maibé maluk sira, ita sira seluk hanoin. Ita-nia tempu sira ne'ebé hanesan dehan daudauk ne'e. Maibé mós tempu dala ruma, fó oras ida ba telefone karik, fó oras ida ba televizaun karik, fó tempu hira ba lee jornál karik, atu tesi lia karik, futu manu karik, joga karta ka, buat sira seluk tan. Ne'ebé sira-ne'e hotu ita hanoin, ita haree didi'ak ita-nia tempu, dezde dadeer-saan to'o kalan, dala ruma ita fahe tempu ba buat sira ha'u temi daudauk ne'e, ita fahe la to'o. To'o ikus mai, ninia perigu mak ida-ne'e. Ita haluha tan katak ita-nia moris ne'e na'in la'ós mak ita. Ita-nia moris ne'e ida mak fó, na'in ba ida. Na'in mak Na'i Maromak, na'in mak Jesus Kristu. Tanba ne'e, ita-nia klamar presiza kbiit mai husi na'in ida-ne'e. Ita-nia klamar nia kbiit la mai hosi buat seluk. Ne'ebé dala barak maluk sira, ita bele iha kama di'ak atu deskansa, iha uma di'ak atu toba, bele iha motór, bele iha karreta, maibé dala ruma ita sente ita-nia fuan mamuk, ita-nia klamar triste. Ita sente ita-nia an ne'e mamuk, ita-nia an ne'e la hakmatek ida. Ita husu tanba saida? Iha momentu ne'ebé ita sente ita-nia fuan la hakmatek, ita husu fila fali. Tebes duni. Ha'u presiza kbiit ruma, maibé kbiit ida-ne'e tenke mai hosi Jesus Kristu nia Futar Fuan Santu. Ha'u-nia fuan kuandu mamuk, ha'u hanoin fila fali. Ha'u presiza Jesus nia Futar Fuan Santu. Maluk sira, dala ruma ha'u reflete, ha'u hanoin. Ita ema, dala ruma ita haluha tiha ita-nia esperiénsia loroloron ne'ebé ikus mai lori benefísiu, lori reflesaun, lori naroman, lori komprensaun ne'ebé kle'an kona-ba ita-nia vida espirituál, ita-nia ligasaun ho Na'i Maromak. Maluk sira, tempu uluk iha foho sira, uma iha leten, bee iha kraik. Sempre sira ne'ebé bá kuru bee, lori audora bá, enxe bee atu lalin fila mai uma. Bee ida-ne'e iha ninia fatin, maibé bee ida-ne'e maka mai atu hemu, atu tein, atu fase roupa, atu halo buat hotu. Maibé bee ne'e tenke iha nia fatin, bee ne'e tenke iha nia matan, iha fonte. Ohin loron, mezmu bee iha kraik, maibé eletrisidade bele tulun. Dada bee husi kraik mai uma. Maibé maluk sira, bee iha kraik atu mai uma. Uluk, la uza mangeira, la uza kanu, uza audora atu lalin mai. Ohin loron tenke uza mangeira, tenke uza paralon, tenke uza kanu, atu bele suba bee, dada bee, husi fonte, husi bee-matan, mai to'o iha uma. Entaun maluk sira, mangeira ida-ne'e, kanu ida-ne'e, paralon ida-ne'e, ida-ne'e instrumentu atu lori bee mai to'o iha ita. Nune'e mós ita hanoin fila fali. Oinsá maka ita-nia klamar bele hetan kbiit, kuandu ita la iha ligasaun ho fonte, mak Jesus Kristu nia Futar Fuan Santu. Kuandu ita la iha ligasaun ho Na'in, mak Jesus Kristu nia Futar Fuan Santu. Tanba ne'e maluk sira, keta haluha. Mai ita hanoin fila fali. Dala ruma ita hanoin iha uma. Apá ho amá ne'ebé besik malu liu, dala ruma hadomi malu tebes duni, maibé dala ruma ladún fó malu di'ak tanba loroloron ko'alia liafuan hanesan-hanesan, hasoru malu hela de'it, dala ruma aborrese malu, baruk malu, to'o ikus mai haree malu ladún di'ak. Nune'e mós apá ho amá ho oan sira. Ne'ebé ita hanoin fila fali. Oinsá mak ita ne'ebé, apá ho amá ne'ebé promete ba malu atu hadomi malu, iha tempu di'ak, tempu aat nia laran to'o mate. Bele to'o tempu ruma, fraku tiha iha domin. Domin ida-ne'e la hatudu, maibé pelo kontráriu, dala ruma lia kro'at ba malu, lia maka'as ba malu, hakilar malu, hirus malu, trata malu uitoan. Tanba saida? Maluk sira, ita-nia klamar mamuk. Ita-nia fuan mamuk. Ita-nia klamar lakon ninia kbiit. Ita-nia fuan lakon ninia kbiit. Tanba ne'e, iha momentu ne'ebé ita la funsiona didi'ak tuir ita ninia hahalok loloos, ita la hadomi malu didi'ak. Ita ladún iha dame no domin ba malu. Kuandu ita la pasiénsia ba malu, ita kro'at ba malu, ita nervus lalais, ita husu fila fali. Tanba saida maka ha'u haree ha'u-nia kaben la di'ak? Tanba saida ha'u haree ha'u-nia oan sira la di'ak? Tanba saida iha uma lisan laran la fó malu di'ak, la perdua malu, la hadomi malu? Entaun maluk sira, iha momentu ne'ebé ita sente mamuk, iha momentu ne'ebé ita sente fraku, ita hanoin fila fali katak tebes duni. Ita presiza liga fila fali ita-nia an ho Jesus Kristu nia Futar Fuan Santu. Ita presiza liga fila fali ita-nia klamar ho Jesus Kristu nia Futar Fuan Santu. Ita presiza liga fila fali ita-nia fuan ho Jesus Kristu nia Futar Fuan Santu. Maluk sira, buat própriu ba ita-nia klamar, ne'e maka ksolok. Konteúdu, buat ne'ebé hahisi, halo nakonu ita-nia klamar, maka haksolok. Maluk sira, Amu Papa Francisco dala barak ko'alia. Ita ema katóliku tenke haksolok. Haksolok tanba evanjellu. Evanjellu ne'e mensajen haksolok ninian. Kabar gembira, boa nova, ida ne'ebé lori ksolok lalehan ninian mai ita. Tanba ne'e, ita-nia klamar tenke haksolok. Ita-nia fuan tenke dame, ita-nia fuan tenke hakmatek. Tanba ne'e maluk sira, mai ita fó kbiit ba ita-nia klamar, fó kbiit ba ita-nia fuan. Mai ita buka ksolok klamar ninian, buka dame ba ita-nia fuan. Hodi liga fila fali ita-nia fuan, liga fila fali ita-nia klamar ho Jesus Kristu. Wainhira Ita besik fila fali ba Jesus Kristu, ita rona didi'ak nia hanorin sira, ita aprende oinsá mak ita hanesan telefone ne'ebé karregadór fraku ou bateria fraku, ita bele liga fila fali nia karregadór ne'e ba tomada, atu eletrisidade bele karrega fila fali enerjia ba bateria ida-ne'e, atu telefone bele moris, ita hodi uza fila fali. Entaun ita ne'e hanesan telefone. Telefone ita-nia klamar mak bateria. Kuandu ita-nia klamar fraku, ita-nia isin-lolon mós fraku. Ita-nia fuan mak ita-nia bateria. Tanba ne'e maluk sira, mai ita enxe ita-nia klamar ho ksolok lalehan nian, ksolok Na'i Maromak ninian, mai ita enxe ita-nia fuan ho dame Na'i Maromak nian, dame Jesus Kristu ninian. Wainhira ita loroloron misa, ita sempre rona Jesus dehan: Ha'u fó ba imi ha'u-nia dame, ha'u-nia dame ha'u fó ba imi. Maluk sira, mai ita tama ba fulan Jesus Kristu nia Futar Fuan Santu ninian, hodi haksolok ita-nia klamar, hakonu ita-nia klamar, hakbiit ita-nia klamar, hadame ita-nia fuan ho Jesus Kristu ninia prezensa.